Vha muṱa wa ramuzika we a lovha zwenezwino ane a dovha a vha muḓivhi wa fesheni vho ḓifhima u ita uri ifa ḽa Riky Rick ḽi dzule ḽi tshi khou tshila. Musi vha tshi khou ṋekedza maipfi avho a u onesana na murwa wavho uri a eḓele nga mulalo, mme a Rikhado Makhado vho ri vha khou mu vhofholola uri a ḓihawatshele, he vha ḓadzisa nga uri zwa zwino u fhethu ha khwine. Makhado o thoma u ḓivhiwa nga ṅwaha wa 2014 musi a tshi bvisa luimbo lwawe lu ḓivheaho sa Nafukwa. Nga murahu ha ṅwaha muthihi, o mbo ḓi ḓa na iṅwe albamu i vhidzwaho Family Values, ye yone ya rengisa vhukuma. Notwithstanding the lack of relevance of words now, I do want to use some words to satisfy a burning desire in me, and the burning desire is to say thank you. I want to thank you for the opportunity to be your mother. I want to thank you for the lasting lessons that I learned from your vulnerability. And I want you to now rest. Mufumakadzi wawe Bianca Naidoo o ḓifhima u dzulela u mu elelwa. He was their protector. He was their biggest fan, their Mandalorian, and he will continue to be. As a partner, he always encouraged me to come out of my shell and allow myself to step into the light and conquer my shyness. He wanted me to shine. Ene o livhuwa vhatikedzi vha Makhado kha milaedza ye vha rumela na u mu ṱanganedza havho. Mufu o vha e ene muṋe wa feme ya zwa muzika ya Cotton Club Records khathihi na bepha ḽa muzika wa hip-hop ḽe a ḽi tumbula ḽi vhidzwaho Cotton Fest. Ene o sia mufumakadzi wawe na vhana vhavhili.